Чӑваш Енре Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк пушарнӑйсен смотр-конкурсӗ иртрӗ. Кӑвар чӗреллӗ ачасем Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленине пуҫтарӑнчӗҫ. Пултарулӑха кӑтартма конкурса пӗтӗмпе 14 команда килсе ҫитнӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ Чӑваш Енрен. Ҫӗмӗрлери Хутар шкулӗнче вӗренекенсем конкурса пӗр уйӑх патне хатӗрленни сая каймарӗ. Сцена ҫинче хӑйсене аван кӑтартрӗҫ. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Татьяна Шустова ҫамрӑк пушарнӑйсен дружинине ахальтен кӗмен. Шкул хыҫҫӑн вӑл МЧС тытӑмӗнче ӗҫлесшӗн. Шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ медицина институтне вӗренме кӗресшӗн. Ун хыҫҫӑн эпӗ МЧСа ӗҫлеме кӗресшӗн, сусӑрланнӑ ҫынсене пулӑшасшӑн. Ҫамрӑк пушарнӑйсен конкурсне пирӗн кӳршӗсем Мордва, Чӗмпӗр, Тутар Республики хутшӑнчӗҫ. Чи малтанах шӑпӑрлансем хӑйсен командисемпе паллаштарчӗҫ. Пушар хӑрушлӑхӗ ҫинчен хатӗрленӗ видеоролика кӑтартрӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗсемпе тӗплӗнрех паллаштаракан стена хаҫатне тӑратрӗҫ. Ҫавӑн пекех конкурсра ачасен пултарулӑхне хак панисӗр пуҫне жюрисем Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти шӑпӑрлансен электронлӑ майпа ӑсатнӑ ӗҫӗсене пӑхса тухрӗҫ. Пӗтӗмпе 14 ӗҫе пахаларӗҫ. Чи пултаруллисем Мордвапа Шупашкарти 47-мӗш шкул ачисем пулчӗҫ. Вӗсем Атӑлҫи тӑрӑхӗн ят-сумне Мускава хӳтӗлеме кайӗҫ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене патриотла воспитани парасси, вут-ҫулӑмпа кӗрешме вӗрентесси. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.